Dobry, szczęść Boże. Jak zwykle chcę coś fajnego po śląsku powiedzieć. No, leca duś und duś, lecam do Heimatu nach Schlesien. To taka pierwsza informacja. Druga informacja. Ostatnio sobie zakupiłem taką płytę od Karoliny Treli. Nazywa się Serce robi bum. Serce. Tak się go po śląsku. Fajna frelka. Chodo po śląsku, mówi po polsku, germanistka, uczy na St. Annabergu, no i jeszcze utalentowano. Także to ostatnio słucham Karolina Trela. Tak chciałem powiedzieć też coś do tego całego cenzusu albo Volkszählungu. No, 2021, korona, około 600 tysięcy ludzi wiedziało, że go po śląsku, pierwszy język, drugi język, narodowość śląską. Naturalnie to tam było ciężko znaleźć to, nie? Także można przyjąć, że no, jest tu przynajmniej w Rzeczypospolitej między te 600 a milion personów. No i to jest dobra informacja. Ktoś tam go do ja. Ich było, ostatnio było 800 tysięcy. Kto wie, może parę umarło, albo zemrzyło. Pora może wyjechało, ale na pewno nie było łatwiej to znaleźć niż poprzednio. Nie? No i tak sobie myślę, co do tych naszych Landsleute, Landsmänner, Landsfrauen, tak by to się gadało po niemiecku, co są w Niemcach, no to trzeba uważać, bo to jest tak, że tu jedno pokolenie jeszcze coś godą. Pozdrawiam Katarina, pozdrawiam Ahima, pozdrawiam Jakuba. To są dzieci Ślązoków, co wyjechały w 88, 89 roku. One te bajtle fajne gadają jeszcze. One gadają może i lepiej niż my, bo oni się tu no, we familii gadają i nie są, że tak powiem, skażeni polskim systemem szkolnym, ja? Ale jak taki łona albo on ułożyli się, chętnie się z jakimś Niemcem albo jeszcze innym jakimś, albo z jakimś takim właśnie Chinezem, to z tego już nie będzie Ślązok. Nie. Także niestety musimy się tu trzymać mocno. No i edukacją cały czas godać, bo jak kotka żyje, to i narodowość żyje. Ale trzeba powiedzieć, kiedyś Żydów po wojnie też było mało, a teraz je kupa, nie? No. To widzimy się, albo widzimy się, a też mam taki zamiar zrobić mały filmik o Częstochowa. A Częstochowa, no to wiemy, to jest chyba Częstochowa, nie? I tam też są no takie wątki śląskie, nie każdy wie. Jak mi się uda, to zrobię taki krótki filmik o śląskich wątkach na klasztorze jasnogórskim. Okay. Z Panem Bogiem, gute Reise wünscht mir bitte und bis zum nächsten Mal. Hoffcie się, cześć.